Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chaw kaꞈ online awˬ hk'oˆ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ teˇ geh cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na yuˬ shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 16 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 16 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh, leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ teh taˍ gaˇ le k'oˆ k'o, g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve, tawˇ tcuh hk'aw lonˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh ngaˬ hui tu la ve aꞈ tanˍ leh, ngaˬ hui na lu na lu kanˉ g'a te taˍ te k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pon le? A shu yawˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'o g'a ve hk'e le ngaˬ hui maˇ maˇ ca hpoˆ ve yoˬ. G'a k'o g'a ve hk'e le ngaˬ hui maˇ maˇ shaw hpoˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ ngaˬ hui ve yaˇ duˬ co-e aꞈ tanˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te le te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ ve laˇ k'oˆ k'o, yaꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ chi htaꞈ hu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw oˇ teˇ g'aˇ htawˇ ceˇ paw sha paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve miˬguiˬ kaꞈ daꞈ leh awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'a maˇ jaˇ ceˇ, yawˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve le. Chi ve hk'a shuˍ, yawˇ ve keu kuiˬ caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ dawˇ ceˇ. Chi pa taw maˇ dawˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le, hpaˆ baˬ leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh dawˇ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'ehˬ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh doˆ keu maˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ hk'a ji ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e te uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ ti teh leh te chehˇ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'a maˇ la tuˬ hk'aˬ hk'e ve te k'o, leuˉ leh paw sha la g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ leh, yaꞈ sheh paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ g'a la ve k'o, ngaˬ hui leuˉ leh haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ sheh k'oˆ ve, g'a taˍ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, g'a maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ doˆ kuiˬ k'ehˬ chaweh hk'a dehꞈ te leh, yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpeˆ dawˇ leh te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ yaꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a g'a taˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ awˬ bon chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma te le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo teh taˍ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ pyawˬ tuˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ chi chaw kaˬ lo mawˬ la ve law. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e g'a g'aꞈ ca ve ngaˬ hui g'a le hpeˆ dawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ hpeˆ k'oˆ kaꞈ, g'a taˍ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ chaw kaˬ lo dawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ le, a laˇ, chaw luˬ paˍ-oˬ k'oˆ ve, chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, yaꞈ sheh nawˬ chi hk'e taw taw ca teh taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi a shu awˬ pon hpehꞈ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, shaˍ g'a maˇ k'o shaˍ daꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha bon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ maˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ kuiˬ kuiˬ uiˍ chaweh, doˆ kuiˬ k'ehˬ chaweh te leh haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ ngaˬ hui chaw kaˬ lo G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 1 aꞈ taˍ leh, Peˍtruˆ hui awˬ moˍ ngaˇ ca ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ haˉ ma ca ve maˇ g'a le. Awˬ leh meuˇ awˬ ngaˬ hui nyi ma luˬ e leh a htaꞈ shuˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˇ ca ve kanˉ chi htaꞈ jehˇ te htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh yawˇ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve hk'e le. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ na yuˬ leh hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma te le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˇ g'a maˇ jaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nyu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ meuˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve Peˍtruˆ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ doˆ a ve maˇ heˆ law. A htoꞈ ma te le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ laꞈ mehˆ meuˍ k'awꞈ meuˍ piˇ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ laꞈ mehˆ meuˍ piˇ leh haˉ laˬ-oꞈ. Laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te piˇ le. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw cawˬ ve ngaˇ chi yuˬ leh oˇ shu ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw keu piˇ ve law. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ shu awˬ pon hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu guˉ piˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ tawˆ leh hkaˆ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi yuˬ tawˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu shu awˬ hk'aw lo keu piˇ ve k'oˆ ve, bon hkawˇ chi kaꞈ chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 10 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma te le, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ-oˆ k'oˆ a ve law chaw. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ceˇ, hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ g'a teh taˉ leh, hk'a piˇ a ve hk'a peu-eˬ chaw yuˬ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ sheh oˇ Liꞈ hpu Luˉkaꞈ 12 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ hk'e le, hk'a ca g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, yawˇ g'a maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, oˇ ve chi a htoꞈ ma te le, a shu mawˇ hpehꞈ tuˬ le hk'e le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui suh k'o g'a teh aˉ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hui hk'a piˇ a ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ k'ai g'a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, tanˇ piˇ loˍ piˇ a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu awˬ pon awˬ bon te piˇ a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui hk'a tanˇ piˇ a ve, ngaˬ hui hk'a te piˇ a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ mehˉ k'ai. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ shaw hpoˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh awˬ leh meuˇ Luˉkaꞈ 12 ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw, ceˇ oˇ hk'e ve chaw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh shaw hpoˆ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, teˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Hk'a dehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma le, g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ leh, shu awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw ve ngaˇ, shu ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ 4:10 k'oˆ ve hk'e, g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, ngaˬ hui kanˉ kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to po ciˉ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ awˬ pon, yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ sheˉ lai puiˉ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheˉ lai leh ngaˬ hui hkiˉ leh, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ tsuhˆ tiˍ taˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, laꞈ sheh chi ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a k'awꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ keu leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo lawˬ jaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ g'a htaˇ, yawˇ ngaˬ hk'a htaˇ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hpu laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha daꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw jaˇ leh, ngaˬ hoꞈ ve awˬ laꞈ uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaˇ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hpu laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha daꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw jaˇ leh, ngaˬ hoꞈ ve awˬ laꞈ uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaˇ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hpu laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ